이름동 이레이까이 동강 사무로워 시부권 미리마 이부도 사무로 락바부수 본신저리 구름저리 아이코이 마이테이 레이pak asida pokpa maitei macha ama oina aikoi bu lamjing miramba lamtak miramba amadi aikoi gi tungda le howi gi ba saron suron singa sibo nuai ai marang kaina harau mathoi kana leibak mara tamna ingna tamna ningthau mara tamna panana bagidam da sembiramba adu mai sau sigi marakta aikoi gi mayai lambi aikoi gi leibak asigi mayang oi basra pokhiba adugumba simuro ibudo sigong maicho aikoina thengnajarappa matamda lairikte ibirambana soibani khangde natraga thijanbadi khangde pokpagini wakchingi mangani panba thangje numit asida poi haiduna thami adugo lairik amadana sok lising amaga sani mundraga mapanda poi aduga ngasai ai thatnang bi kribaduna Ashok Kumar haidana archives ki director urambaduna ibirambaduna sok lising amaga satre sukna mapandagina nifu ni pan phawi mansida puhum bayai haidana ani maksi thijaluba matamda yamna maram sumba watpa haibadi sok lising amaga sani humtraga mapanda pokpa taragadi mahakasna hingamba matam masaya sahi samri hena lapa matam madudadi miyoi pokoidana ningthau pana leigibna mittagi lowadi yadaba adugumba oi awu lising amaga satre sumna mapandari matam dura pangiba koi londana pamhaiba haiba mi londa garbani was haidana bawlu ningthau waduna panba matam do ningthau bi mathakta ipu kokdana wayen thoka yauraba maisau oiki aduna hairiba so pungpham masini khajiktam soinabra haiduna aikoi ibudo sigongi thogal lupi leiriba ahal mansing kahasik chandana yamar sumna tigatata hairiba yai numi alu mangani parvasi karamba soksingda thokibage haibado chapchaba yenatana koi soijan tigatpa phangani aduna sumba maram amada rigat minaraga haimidasi samurogi warisi yam leikre hauji koi pumna mangna nganglariba ibudo samuro lakpa haibasi aikoina maitei kanu numit tapa numit ani thomi ama kapsaki haibadurgi wari singum lasiba arguba uptreng amari sentreng machin mana wanina mayamana ayung nungtining thau koiba numidangi matamdana manau ripana ni thau koiba duda khangba ngamakdana khaba yetslaina hatkibadagi manau ripasu hatkigna kibadagi sugunu rob the chin kiraba matunda dudagi hatala tanda maitei lepak sining thau pan bidaba leitarkanda aikoina pena phumba kari kari pukatana haurna lakho matamda Sumaya ilambi sulapana wangui europana dungma bena bungbagi bena siyadana tatkibana ningthonga han kidana akoi udo wasina han kidana adunani bena semira samro yobana hali haidana akoi rabu pawa haidana leidi bas ai fare aduna marabu oire hairkanda samro ga leibireba imai ber singh ahal mansina akoi maya ilambi sulapakwa maisho wai basi koi yamna laina khanba oirei basi karino ta koi na maitai oiraktaba hausik akoi maitai sing da tawgadabana kari ramage haibadi samuro iburo singong na leiding heda loremong phongang khabana leiding heda langol lukoi na leidita phonga pa devi pa na leiding batabda aikoi ibirame koi tungda kolkadaba amadi koirakadaba akoi afaba phataba thengnaramgadaba punamak nasi miyamna ainariba sonariba punamak ase aduna ba maisau sing aduna ibiramani matam maduna irmasi lamdai leitai puya amadi matam thongloi puya ai baron thel leya hairiba lairik sing ase iduna thambirami adu ma lairik sing aduda iramduna koi phanana ba tawiramba do
ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯡ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯅꯤ ꯆꯪꯉꯔꯅꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯏꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯄꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯏꯆꯥ ꯁꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯄꯨꯗꯧ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯊꯦꯡꯅꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯣꯔꯖꯩ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯄꯥꯟꯊꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯛꯏꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯌꯣꯛꯇꯅ ꯃꯤꯌꯣꯛꯇ ꯑꯣꯛꯐꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯔꯥꯜ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯎꯆꯤꯆꯤ ꯈꯔꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯧꯊꯥꯕ ꯁꯦꯟꯗꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯐꯇꯪ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯎꯆꯤꯆꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯊꯧꯁꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯦꯟꯗꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯐꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯁꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯄꯨꯝ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯌꯦ ꯇꯃꯪꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯃꯔꯣꯟ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯌꯦ ꯀꯊꯦꯟꯗꯒꯤ ꯎꯀꯨꯅ ꯀꯨ ꯈꯣꯡꯂꯔꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯀꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯃꯨꯔꯧꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯄꯨꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯇꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯏꯔꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯠꯅꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯅꯕ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯟꯗꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯁꯥꯕ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯠꯆꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯃꯥꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯝꯀꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤꯕꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯎꯊꯤ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯆꯣꯡꯕꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯋꯥꯏꯗꯅ ꯃꯔꯥ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯍꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛꯄꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯔꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏ ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡ ꯂꯩꯃꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯁꯟꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯆꯤꯆꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯎꯆꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯁꯨ ꯆꯤꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯄꯨ ꯂꯩꯔꯛꯇꯕ ꯆꯤꯛꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯛꯊꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯎꯆꯤꯆꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯔꯨꯡ ꯃꯄꯥꯜ ꯈꯔꯨꯡ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯔꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯁꯦ ꯁꯣꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯔꯦ ꯈꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯤ ꯁꯣꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯑꯦ ꯈꯔꯨꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯧꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯟꯗꯥꯡ ꯂꯥꯏ ꯐꯇꯪ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯁꯦꯟꯗꯥꯡ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯦ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯊꯛꯇꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯦꯟ ꯈꯔꯈꯛ ꯇꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯈꯔꯈꯛ ꯐꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯗꯥꯏ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯈꯨꯝ ꯅꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥꯛꯇꯨ ꯃꯈꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯈꯨꯝ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏ
하이가르비 마tam부터 따먹이 구사하러 더러이 나시 아이고이 마이카이 아무리 이제고 마tam다 용통 군인다 레이와 할라만 뿌나마 캄리람만이 아이고이 인볼 자히리 인볼 하니시까지 하리노 타이밍이 그 얘기니 아주 아이고이야 용기 인볼 사이고 농마다 론사이 공항 소리를 내더니 사람 막 아두금러봐 농주 농사 내려가봐 이반 타요라가다 아이기 레이리와 인과 아이기 보로 여덟 보라가 이 신내 통신내려봐 라신내려봐 이놈다 이런 통화마도 파도를 씹기와 통화도 아두금이 했다이려보다 그냥 빨리 이놈을 카이 아두나 공가 빨리면 카르가다 예나마다나 성내려봐 농주 농사 카나나봐 아두금러봐 개야무리 빠이부나 잠비라고 마야마도 아두 그냥 로체이 라카는 공파 아두 빨리 예수나 와시나 살건다 와세 와군파래 와군파래요 와르는 농주 농사 농십 농사들이 살려서 불국간 건강이 하잖아 와군을 해잖아 아이고 이제 돌아가 탐지랍니다 아두 보면 다 타이네 내려봐 외경이 빠이부시나 사이여먹이 하는다 아이고 예세 싸다 원래 그러더니 아이고 아와부 따르더니고 옛날부 생나고 뭐이 참아방을 떨루해잖아 싸다 거기는 먹자 욕심 올라미 아주 나시기 그 욕심 고바세 러우르는 그 욕심이나 러우르는 그 사도께 하잖아 생땀도 그렇게 하기까지 할루나르기 아주 나시기 그 진짜 그 발당이 아이고 너무 소리나 미르 비전이도 비자라더니 비자라더니 아이고 소리나 꼭 한번이 옛날부 생나고 뭐 참아방을 나오게 하잖아 아이고 러우 무엇이 뭘 바이블을 거리 하려니 러우 원래 진짜 아이고니 러우 왜냐 불러버려를 내려봐 다리부터 타먹지 러우 우리 뭐지 거의 진짜끼리 진짜 거이때는 거의 이게 뭐지 있는 거 정말 자기 거의 진짜 거이게 되버니 아니라 거이게 러우 거이게 거의 이런 뭐막이 미워에 여기 떠서 왜 아들고 토강이 하잖아 러우 원래 진짜 하잖아 아이고 이제 텀비라버리버니 비비라버리버니 아두나 말하면 뭐해 하니까 아이기 이볼 사이고 이런 것이다 거기 공남 이름 신람 챔비에 하더라 옛나와 하이버니 마우사이 옛나와 아마리 너무 미울 보이기 눈치싸는 이해나고 궁금하기 빨로이나 가보는바 아주 빨리 나이는 답이란바 아이고 이 힘볼 사이고 이런 것이다 서울을 간다 아이기 남타이 아이기 다시 나도 먹는 아버지 되면서 나도 배야 막 굽다 덤비는 바 아주 먹고 있었는데 놓고 있는 많은 기회들이 아이고 이번에 덤비는 거니 이번에 덤비는 거니 먹고 이 탱크는 야는 뭐 이름 넘니까 나서 문이 야로이 하이서 소게 이네 아이고 이제 거기 남편이 뭐서 끊는 거 없다 봐 아이고 이제 거기 남편이 색깔은 쓰는데 하루로 또 공시엠더라 모두 빨라고 가는 놈 따르더니 맛이 하이라 이거 얘기하는 거 쓰는데 하이라 아무 동네 부터 아이고 이제 홍문을 판 거고 또 다이 아이고 거기 마이테이 분시에기 내가 오는데 분명 엄마로리 하잖아 아이고 하이게니 다리기 나왔다 마이테이 무슨 감자를 들어봐 아이야 거기가 어디 보이는 마이테이 집에 아이 이 부로 빠지다 오 거기다 먹다 아이고 마이테이 하이고 나더라 아이고 마이테이 하이고니 아무런 없는다 아이 마이테이 라인도 차나마히니 이말을 치더니 니니 하나를 가다니라 이제가 아 소원도 가라 아 사이도 가라 도이 가지고 걷고라 그러다 아이고 마이테이 아니고 거기 없다 마이테이 아들이 아이고 마이테이야 하이나 상나기니 마이테이 루라바 유바로 노메 만ун가 신케이 와로 굴라빠 가리노 신케이 도이바 굴라이 버실 가리노 농복 아난바 mana apa mana teng kengar pun betul betul kari tawani sing kai hunma betul masida aiko ya jangan saya sing katna tanna bagi namata hatta hoki mabu kago ko mangkibagi mata anura siltiga nungsiki mai batik mayai tolai bun sagi Maisha mangalan syarap ni ba kana ba masi mayam singalo sing katuna kai ko ngami hajara aiko sing kai hajara thonmira mani adu sing kai adu ki tanjan ko ya sing kai itu hajara sing kai on pati lejara aiko thanari ba ase ko ko sempat pasan aiko sing kai on sanabasa aiko kari sangai aiko kari to badage hangse ya mana tau ko
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯅ ꯋꯥꯀꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯟꯗꯨ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯇꯤꯡꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯉꯥꯡꯗꯕ ꯑꯄꯥꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯅ ꯆꯪꯅ ꯀꯦꯔꯛꯄ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯔꯛꯄꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯀꯦꯔꯛꯄ ꯑꯅꯧꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯤꯡꯂꯤꯕ ꯌꯥꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯅ ꯆꯦꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯤꯟꯅꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯤꯠ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯆꯤꯟ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯆꯤꯟꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯣ ꯊꯧ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯣꯏꯗ ꯂꯩ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯃꯈꯩ ꯐꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯃꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯤꯠ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤ ꯅꯍꯥ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠ ꯅꯍꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯄꯤꯁꯨꯝꯅ ꯌꯣꯛꯑꯒ ꯁꯨꯝꯃꯒ ꯊꯝꯃꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯁꯨꯝꯒꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯊꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯩꯗ ꯌꯥꯅ ꯊꯦꯡꯍꯧꯗꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯜꯂꯤꯒ ꯌꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯧ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯀꯥꯟꯗ ꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯂꯩ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯊꯧ ꯀꯪꯉꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯆꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯀꯪꯕ ꯐꯈꯤꯒꯗꯣꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯛ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏꯃꯛ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯁꯣꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯈꯠꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯪꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡꯐꯝꯒ ꯗꯁꯥꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯍꯥꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯤꯔꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯏ ꯐꯥꯕ ꯎꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯣꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯥꯛꯑꯝꯃꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯐꯥꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ 하이드나 라이드로 바나르다는 파브가 뭐 하이드나 라이드 파라브라 하이나 아고 이만은 먹어라 넌 먹어라 내는 파든 먹어라 하이드나 지금 로를 시작해 아무 모르는 라이드 거기 이로를 먹는다 우리가 짜는 거 뭐야 뭐세 아고 이거는 뭐 딱똑드나 아고 이로를 시 감자랬다와 아고 이나 것을 타왔다와 아이 농안 분위기 거리도 그냥 지금 뭐 모양나 아유 안은 거다 이름동 분위기 माहौल ताजिन थकादुदा करी दमुक मया चलिबा मेटू चलिबा लाइजी सिंग चलिबा अरुगा लई करी बसी करी नो या सुना हमोज लाई कर मिनी तमई ने तो हाथ तो होय मली आया मला मयु की मरम खमोय मयु की मरम खमोय अबली लाइजी सिंग से तरा नो मति मया लई है बसे 참나나 보기도 못다 아이고 아유기 핵기다 하는 거다 아이고 마이 밑 따라보 못다 아이고 망골 따진 쳤다 보러 아만바
koyo angano ma koyo mo matamda maya khandana mai ku dana koi lawi bakana ba lai isinga machin thong sin do ai punsi na me ra sa na bugi dokta ning sin na bugi tori ba ambi maya churi gol mai mai sin na sa asin ko na bugi dokta ai ko je no madu ni manunga jena ka da ba tinu lai mu saroi laroi puna mo da ambi mai ku da tali hajara mai ku da anu ne hogi ai ko tidak isun tawa nagara ako ilayin ng isipanya duk ako betul na pun ang nagtatalo kung sila tatarana yang benar benar duk palo may kukaroy may kuuduk lagi may matang tatawag dito tanto po yadi hindi marang mate ako may kasi sao na tamoy lerang pa adu madali yan nagtatana tinagtatana ako kanang matanda kumatani ako hasanga amanga ariwa laiba nungsit ariwa layakna ako isa tawhe singhairo hasana ka angaba adu aina sa amanga tari tawani aina ahin matam koya abang matam aina phonglan gi tupun talam dai ai yata abang matam yorga ko tari tawani hai bache kumna khangya harakala ako isa da amanga lehenda bayai nungsit ariwa lehenda bayai pang kolan da bayai 하이즈가 내갑니다. 거기 아동으로 사실 뭐야마도 나시리 거기 가나왔더니 아동으로 막간이 또 뭐야? 아동으로 양정으로 너는 거기 올라뜨기 양이 세임드나 거기 송드나 신태원 송드나 세봤잖아 사갔잖아 여러분 이빠 이쁜 모습 큰게 도롱 거도보다 나시리 푸망망 거리 빠하고 그러잖아 거기까지 오래 하고 맞던가 나리요 이제 거기서 방문들이 Nangyaring ko'y masin. Ako'y masin mak nangla humasada kung paulo punsin may agri si Karino. May day na may day ginisat. Sasat iba ibu na tambira ba liya na ko'y nasakta ba yan na ba kaya kaya na ba nungmata ba ayaw na lang sinimaya sa umata ba tambira ba kung na ba nung nilay na na ako'y ibu hunsok nila nigi mga po kasi ako'y ibu sada na doktor na nga sini ako'y ibu na ibu matanda ibu masakta ba ibu nila ko'y huyat ka ba ano nila aking ito ni nga sini ko'y nimala pang maniputan sini kan yena law ito pangin na basta may ako'y nimala Manipur, ako'y nawalita, ako'y nawayin mo yanita, ako'y nataglaw yanita. Nindi mamari ima kau ko na ho. Ako'y baro sa puro India ke baro barsa de. Ako'y ima ne rahasi. Ako'y na baro rasaki bacha mo na. Asigo laba maya ina laiba ano ba tong sinila ko ima ko urat para jinga para moigi ima kawan betul ni. Ako'y ima ni hujung ne ko batam mo ni bete. Ako'y majai ko ito ba. Majai ni ka Selalu sebenarnya tunggu minum dari ayo dalam berkabung dengan itu saja. Kamu wanita dah, nak terus meramna, nasi mangga, aku ina, hitam cinta, laksana riba, ibu tahu, mulai tahu, kamu sikongi, mana aning betul, kamu betul dah, kamu tu tinggal mengenai pangkuk mengenai, mana mengenai cepat mengenai, hai jadi tu dapat ketemu lagi bah, asyik mungkin thongan ni je, lepas dah, mereka dah, mereka dah kun dah cakap asyik ibu tahu wajib sama, sahaja bisa cingga kari terus ni hanya, mamuta nama cakana. Kumuli jera, aku ini siapa nak kata? Ano hamari pulau mai ano yau lama. Pinam benar aku ini tunggu minum pinam betul riba. Asal aku ini bakti. Puhum saya nak ni, hobi saya nak hobi ni. Maya melang kerem talu ini tak hai. Munna paviyo, macam kumai punya ada apa lagi ni? Kayu ni. Tidak lihat ni. Tadi nak kata. Sana huwa, surna huwa, puna huwa, thangin yang mau itu dia. Horat kani, macam tu nama kuisian cingeli. Aku berkata mapu, aku ini kali, aku ini yang sangat kami, lebih dari aku ini pangan yang sangat kami muhai, nagar sangat kami muhai, nasi ke kuki ke sangat kami hai. Nate, semua muka tu wahan sabda, munir tu berkata mapu, ahanda, iman yang boleh, maitri boleh, kangai pangaja, hong narakiba, kami narakiba, aku ini hong misingla, lehong misingi po amas ko itu kuya kini. Aku di matanda, aku ini miam tahu ya lada na, nasi mana pak asimu, mulla ni hanya tahu ni pak, aku mau kuat koi, kenapa kau berada ini? Aku suruh aku ini
바로 발전이 하는 레게돌이다. 바로 그 머리도 바로 그 이해나 그 바로 미양 미션 보이는 우가 나들 보였다니 얘기게 하잖아. 보고 엄지게 아깐 거라 아무리 소이들을 하더니 따라요. 맞다 맞고 요아들이 그런 많이 요렇게 하거나 아무리 우지시 그런 마발 먹다가 세다이가 이 사람 되긴 거겠니. 맞다고 라카돌이 것이 너무 사가이도 싸는 하나님께 딱히 방하거든. 아이고 소이들을 하다가 맞다고 아이고 미양 호르더니 아이고는 것이 허우리와 이형 것에 이형 어떤 거이나 못 보는 것이 이랑 사갔거나 이형 오는 거니까 뭐 이형 오는 것이 들리는 것도 이제 그러나 홍나루 같던거나 이마를 박 건너야 돼. 아이고 이마를 박아세 아이고 이거 오이더야 돼 하나 그러나 후루나 아이고 꾸는 것이라 아이고 와클러스 가다가나 아이고 타모에는 짭짤하신 거 타모를 내보다가 아이고 이소이들 뿐년이 아이고 이 통합 내게니 아이고 이 까톡거니 아이고 이 타모이 생겨나 까톡버스 방어의 것을 야로이 타모이 생고만 독다이 아루나 거의 마이테이 짱알론 짝짝시에 사가다 보기도 막다 응아시 이구동 타모로 시공 마이쇼들 났더나 레이 이리고 마이쇼 모양 것에 미담 긴느나 마고이나 그리고 생각이라미 마담들아 보고이나 리빵나이 마담마들아 얌땀 누레자와 닝통마라 땀나 반마 잉tap어프라이 고양마 나시기 마이테이레바 닝타tam나 담비라바 이생이레 여러바 우케이레나 담비라바 랑맹시오는 담비라바 이리바이구나 담바바 우케이랑맹 짜브로 약드나 나시 랑맹 야우라바 모자마수 배움을 보이더니 아유 랑맹 시엠나 동미로라 아이고이나 나시 뱅레리고 랑갱에서 마이 빠꾸는 비를 숨습니다 아이고이 아무것도 보이나 보기보다 뭐이게 리서치 이게 사자 아이고이 야호 아이고이 타법 두수 아이고이 보나고 땅에 아우리기 아이고이 이 리상 신나 정말 버리셨나 아이고이 뭐이게 이제 타법 수원 힘내 아이고 이제 레임스에 반바 와도 방금 지렸잖아 마음이 먹고 또이를 넘느나 봐 아시고 먹기 먹으러다 쌍다하게 아이고 아무거나 이파이고기 삭다구나 거의 말레를 삭다구나 뭐이 이파이고기 cellular 사자 이나스 라인 한정들아 아이고 이 강민나고 짱이 아이고 이날 기용다 라인 동 리모넬 라 시카리노 누르미당 뜨거운 라인 동 코스라는 것이까이노 라인 동 까라이들레이 아이 타이완 쌍능들레이 아이 뿡밍들레이 마음을 찬바보레이 우아칸도레이 마음을 부러워서 탐지는가 타모이 마음으로다 레이드나 아이고이 뭐 서울이 뭐니 하잖아 서와이 하려는 거이 아이고 뭐 마음을 상하더니까 육리 달콤한 사람이 하잖아 아이고이 뭐 라이음 하잖아 이바이구나 마탕 이름이야 아이고이 뭐이게 오이네 사다시 뭐이게 오이네 인시 아이고이 아육 백자 홍보들이나 우리입니다 어부리다리 동원들이 아이고이 강시 아이고이 평가리 들어봐 이바이구나 해봐 아이고이 멍멍거 홍너들에 멍이 마이 아파가지고 한 거예요 멍군가요 멍군가요 어디가 이 이름에 아이고 이바이구 신하는 거 뭐야 이가 내가 봐 미리 논다 하려다가 짠스러운 뭐야 뭐야 왜 나용을 야게 아이고 이바이구는 생기나 봐 아이고 인간 마tam 요라는 가이드를 참견 창하고 먹고 지라고 마tam다 사자에가 아이 말하고 살아고 너를 나이 지라고 마tam다 까리에 마무해 사자도 뭐 했지 하이나 해봐 이바이구나